tang Paniglon keni Santa Rita. Metung ya mu naman ing Eco Park, karin pekasikat keti Pampanga. Nanu-nanu la wari reng pwede mung gawan keni Eco Park? Pwede kang mag-jogging, pwede kang mag-bike. Kaya rin anita, pwede kang malbe free flight na aldo Sabadu. Nung danupan na ka, bisa kang mangan, at mu na malapit ing panganan keni. Bayu ya meging sikat at destinasyun da ring turista ing Eco Park, dakal na dakal ya istorya. Mumuna na iken, Yapung Dita. Metung kareng lumang kwentu da ring mangatua, na dinyang panaun bayu ing lahar na sinave neng Apung Dita ing Santa Rita king kakalbugan. Tara, punta tamu keng metung a sikat a eskwela keni Santa Rita. Wapin ing Santa Rita College. Tara, puntalan taya ing vintage a simbahan keti Santa Rita, pekamatuang kampana keti Pampanga. At asabi mung metung ya kareng pekamasanting, uling e la mu Pampanga reng pupunta keni. Metung kareng pekamatuang bale keti Santa Rita, wapin ing amanung dang Grand Old House of Santa Rita, wapin Villa Epifania. Bayu de meging katakutan ing bale ngeni, meging yang sikat karin dahil kareng pelikulang gewa da keni. Sana lungub king Villa Epifania. Kasu, ala ing caretaker na, ampo pa ring migabandi. Pauli na ko, bisa sali pasalubung ampo miyaliwang delicacies. Pwede kang dumalan keni.